Šefi, Ne može. Ne može. Ja. Pravi majko zile za Božić. Stavi jedna sine, tuli to na ode. Hajde. Za Božić, kako se jedno kaže za Božić? Znaš da pevaš Badnjačin? Znaš da pevaš Badnjačin? Ajde. Treba te psija velike, treba da se zaboriš mnogo na šara kolače. Kod nas juče smo gledali preko televizije u Peć, smo svi plakali. Kosovo je baš kolevka, a ko će ko da zna. Srpska. Tamo ima običaje, svakojake. Stani, tako. Brašna staviš, stavi brašna. Ja sam Antićaljo iz istoka. Ne iz istoka što grije sunce, nego nama da grije sunce istočanima. Koji smo navikli da živimo tamo, mi smo starosrdioci. Naši stari sa mnogo su za srpstvo dala i za državu, i za Srbiju. Stric mi je poginuo na Drnicu, Prvog svjetskog rata. Tata zbog tuge žalosti za svojim bratem umro mi je, ostala sam siroča od svoje 7 godina. Sa 3 brata i sa sestrom. Pa sam mnogo muke imala i pazila i čuvala. Dok ovo me mnogo pogodilo da sad krenemo iz kuće, iz doma. Od Antića čuvene kuće, Joča, ceo Peć je se dičio da nas smo sve ostavili. Imali smo 2 valjavice, 2 vodenice. Kad je sve ovo prošlo posle Drugog svjetskog rata, to je nešto ostalo, nešto i nije. Došli smo pod vrlo teškim uslovima, nismo se nadali. Sin mi je bio u vojsci koji su tu svi naši tamo. Ja kažem, sine, hoćemo da idemo? Nećemo, ja gledam, dobila 2 soba, kupala stan u sred istoka. Ne mogu da ga vanite reći. Lajko, lepo radite. Pa ćemo idemo do godine, majku u istok ćemo da slavimo. Ako Bog da i ljudi, molim svakoga, svakog čoveka, svakog Srbina, da pomogne srpskom narodu da ne propada na Kosovo onolike crkve, onolike bogomolje, a mi da ostavljamo sve to da dođemo, jer smo došli u našu zemlju, u Srbiju, ali mi smo Kosovci navikli na Kosovo. Mi volimo samo Kosovo, ja ne damo istok za Beograd. Ali što je tu je, opet molim,